Itum patumi unprecedented pen patumi itum Karbi Anglong Autonomous Council officer aphan thengchokdet pen labangso process itum continue ji aphansi itum pin pato tabada pen dak Bokajan ahavar mande Sukhanjan along itum nanghumri thulo. Lasi kechokche abangphu adukan akehai Bijoy Singh alangli dukan itum seal etlo. Lasi labangke alangtum alangli ta kechokche kethepik ajoksi itum seal nangkoklo. Alangli klemkledet nangji apotlo, lasi itum seal nangkoklo. Alangli itum aphan nanglang plot si klem do, lasi labang chokche. Lasi alangli henlo main culprit lo. Alangli keklem kedam itum arjulongbomlo, itum arjulongbomlo. Lasi itum pini itum Karbi Anglong Autonomous Council Authority order ateng pen itum pini dak Sukhanjan ahavar itum vangsi itum alangli adukan an itum seal tekang etlo. Itum dak SDPO mate dak magistrate lapen ke dak Bokajan OC itum chelangsi lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council tax officer an itum chelangsi lapen itum dak chief medical officer do lapen dak local lo lake, lasi itum along ta alangli cooperation nangpidunlo je lason kechokche pu alangli sitame nangtovan nangningjedunlo, lasi alang sitame nangdunlo, lasi lo nangchokche pusi amethang de ningduklo, alangli sitame ningduksi alangli nangdunlo. Lasi lason keklemkledet nangji pulo alangtum ta ningduklo. Dak penang an itum Hindi speaking atum sitame ningduklo. Alangtum ta regret lo je it should not happen actually. Kintu la klemdetlo kechokche jongsi alangli inut kechokche pensi entire Bihari community bodnam det. Lasi lason keklemkledet nangji pusi alangtum ta chikobirlo, lasi alangli dak ke dak Bokajan ahavar si do. Lasi itum labangso process ke itum continue klemji. Pini klemlo pule itum ingtonkok kali, itum tax drive itum continue klemji. Lapen ke la kechokche kethepik aphan ke adukan ta license ta cancel po, lapen ke seal ta seal lo, lapen ke dak police custody along mane kedo-an itum ke-arrest tang-an, lapen ke laso aghotona laso itum officer aphan ketheng kechok atum aphan an ke itum a-license ta itum dak EC meeting along chepass alangtum a-license ta itum cancel pon-etpo. Lapen ke alangtum ke dukan ke dolonglelo, athe council authority along saman kipi thekthe abang pulote lake ale isi ave do. Lasi alangtum ahokpet ke council authority aphan lang plot si dolo, lasi itum council authority aphan aman kipi thekthe atum an ke lake chokche thepiklo, lasi alangtum aphan ke dak dukan ke itum padilonglelo, padilonglelo, lapen ke aka license ta itum authority pen EC meeting along chepass si labangso a-trading license ta itum cancel ponpetlo. Tangte pini hum ko-an adukan lo sir ke-seal pon ke? Itum pini specially pini arnisi aphan ke laso Bijoy Singh adukan si itum alanglitum kachini ateng pen itum jitu dak local nangthan ateng pen itum seal dam-etlo. Itum magistrate dok dolo, SDPO dok dolo, lapen itum all council team atum an itum along dolo, lasi latum laso ateng pensi la local nangthan lapen dak local atum nangkejadun pen atengsi itum chinisi laso ateng pen itum seal etlo. Mo labang ke tangte seal Bijoy Singh aphan nep ingnang pon long-iklo ma sir? Long amat ke arjulong lang ta labang ke itum law and order pensi klempo, lake itum a-duty lo, lake law and order pensi labang ke. Tangte nangtum hum ko-an adukan si nangtum seal ponji pulo sir? Kali pini ke itum hum phli hum pho si seal lukchot lang, lasi penap penon itum matha abang ke itum SDPO atum pen itum nangchoningri do, lapen dak magistrate nangchoningri do, nangtum alongsi sir continue process alongsi itum continue pon doji pulote itum kaita cooperation nangpidunji, lapen kaita nangcherap nangchitudunji, itum Karbi Anglong Autonomous Council a-order atan itum respect ji, honor ji pusi pu, sitame ison nangchoningridun abang ke non dak itum His Excellency Governor of Assam dak kevangji alam do, 30 arni most probably, 30 arni kevangji alam do, lasi laso program jutdet si nangsa, lasi la jutdet te itum cherap chitu pen labangso kechokche atum aphan an ke license ta itum check nang, itum nangdunji, cooperation nangpidunji, lapen kechokche kethe atum an ke itum ta action en ponji pusi alangtum nangchechakdunlo. Lasi chok nelitum la, itum His Excellency Governor of Assam vangdet te, laso program tangdet te, nelitum labangso a-drive ke nelitum continue nelitum klem ponji. Labangso alo kave atum aphan nanglitum angbong pen ni ko-an bak apor pipon-ik ponte? Ali labang ke lalo nelitum non abang chini-et thekthedetlo, athe area ta thetan, adukan dopik tema. Lasi nelitum vangsi, nelitum a-list huji komatsi trading license kedo ma, komatsi already ke-apply tang ma, already masi ke-apply tang ma, pen komatsi hadak kelong tang ma, komantu period ma, renewal ma, renewal ne ma, nelitum lahai check po. Jongsi ave pute nelitum pudikangpo, nangtum immediate, nangtum adak taxation office do, laso taxation office vang pen nanglitum dak nang-apply nangpo. Lapen jongsi provisional tax ta pipe te nangtum provisional tax ta joma nangpo, nelitum alang awareness ta dobompo lake. Labangso continuation ke nelitum dobompo. Tangte lapen nang an alom nelitum arjupon longlo, la BRC kedo chot pensi alangtum abangke Lapuson apply pedetpo asonsi doponlo. Tangte lake nanglitum angbong BRC ke Business Registration Surveyor, lake only municipal board under. BRC ke lake municipal board jo town committee, town committee abang ahoklo lake BRC office ke lake town committee aphan office lake. Lata ahok latum pinangji. Jongsi town committee ba municipal board a jurisdiction arlo pulote BRC office ta pinangji latum. Apart from that, la BRC office pen behereta trading license ke itum municipal board mane town committee pen le kipi kali, la municipal board pen ke pi-un-e lake, lake ajakong ave, lake itum Karbi Anglong Autonomous Council Authority pensi trading license ke piponji. Lasi trading license ta lake as a whole itum la nangkok lake. Lake dak ke trading license pen NOC ke tribal pu non tribal a question avelo lake. Ave, lake even tribal, even neke tribal lo. Neta jongsi dukan jongsi ingpuji pote neli te NOC nangji. Lasi in lieu of trading license pulo. Ilitum tribal atum abangke in lieu of trading license. Trading license alarsi NOC pinangji. Lalo la government office lo lake. Jongsi non tribal pote lake trading license lake nangpo lake. Netum angkrak pen birta kelongpon ateng ke la municipal board under sitame, mate angtan sitame lapusonsi BRC pensi kam sulibompo. Jongsi nanglitum lapuson longponlok pulote kopi action lo enponpo? Lake netum check po, jongsi netum patai isi hini warning pi, jongsi netum alam Karbi Anglong Autonomous Council alam arjuje pulote lake netum inquiry check po. Netum inquiry check po. Until unless latum trading license en tik ke, netum fees en tik ke, netum fees realize le tik ke, laso dokan ke ingpu longle netum ke. Lake final lo lake. Lake rule masi tokang itu. Lake 1952 masi rule ma tokang lake. Lake latum ta isi, mane isi a rules nang violate lo bang, jongsi en-e pulote lasi envek nai lake. Aron masi do ke lake. উদ্যানৰ হিন্দীভাষী ৰাইজৰ ফালৰ পৰা আপোনালোকক হাত জোৰ কৰি এটা প্ৰেয়াৰ কৰিব বিচাৰোঁ, প্ৰাৰ্থনা কৰিছোঁ যে আজি বিজয় সিঙৰ কাৰণে হিন্দী ভাষীৰ নামত কাৰ্বি আংলঙৰ মাজত যিটো ইনচিডেণ্ট হ'ল, তাৰ কাৰণে আমি খুব লজ্জিত, খুব দুখ পাইছোঁ, খুব দুখ পাইছোঁ। কিন্তু হিন্দী ভাষী নামত বিজয় সিং বুলি ক'লে হিন্দী ভাষী নহয়, তেওঁ কালি পৰহি ইয়াত অহা মানুহ, বেছি দিন হোৱা নাই। আমি ইয়াৰ পুৰণা মানুহ। মই বোকাজান মিউনিচিপাল বৰ্ডৰ চেয়াৰমেন থকাও আছে। ভাৰত স্বাধীন হোৱাৰ আগৰ পৰা আমি পৰিয়ালটো আমাৰ ইয়াত আছে, আমি পুৰণা মানুহ। আৰু আমাৰ এটা ৰিলেশ্যন কাৰ্বি সমাজৰ মাজত বেলেগ ধৰণে আছে। আমি লাজ পাইছোঁ। সেইকাৰণে আপোনালোকৰ মাধ্যমেৰে মই হাত জোৰ কৰি নিবেদন কৰিছোঁ যে এই মেছেজটো কাৰ্বি ৰাইজৰ মাজত যাব লাগে যে হিন্দীভাষী ৰাইজে যোৱাকালি আমাৰ কাৰ্বি আংলং টেক্সেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্টৰ অহা অফিচাৰবিলাকৰ ওপৰত যি হাত তুলিলে, যি অসন্মান কৰিলে, সেইটো হিন্দীভাষী ৰাইজে কৰা নাই, এজন ক্ৰিমিনেল কৰিছে। আৰু সেইজন ক্ৰিমিনেল হৈছে বিজয় সিং। হিন্দীভাষী ৰাইজে কৰা নাই। আৰু সেই ক্ৰিমিনেল পানিছমেণ্ট দিবৰ কাৰণে অসম চৰকাৰ, পুলিচ ডিপাৰ্টমেণ্ট, আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট কাউন্সিল কঠোৰতকৈ কঠোৰ যদি কিবা ছেকশ্যন আছে, সেইটো ইম্প'জ কৰি তেওঁক শাস্তি দিব লাগে। ইয়াত আমাৰ ক'বলৈ একো নাই। আপোনালোকৰ ছ'চাইটিৰ পৰা তেখেতৰ কি কৰিব বিচাৰিছে? তেওঁ কাৰ্বি আংলং হিন্দীভাষী সন্থাৰ বোকাজান ডিষ্ট্ৰিক্ট কমিটিৰ প্ৰেচিডেণ্ট আছিলে। তেওঁক অলপ দিন আগতে ঠিক তেনেকুৱাই এই চুপাৰীৰ কামত তেওঁ যেতিয়া ধৰা পৰিছিলে, তেতিয়া তেওঁক আমি ষ্টেপ ডাউন কৰি দিছোঁ। তেওঁ প্ৰেচিডেণ্ট এতিয়া নাই। তেওঁৰ এইটোৱে ৰেকৰ্ড নহয়, তেওঁৰ আজি এইটো ঘটনা কৰিছে। আজি এসপ্তাহৰ আগতে ইউৰিয়া ইনচিডেণ্ট খটখটিত, তাতো তেওঁ একিউজ হৈ আছে। তাৰ আগতে তেওঁ গাড়ী চুৰি কেছত আছে। তাৰ আগতে তেওঁ ফৰেষ্টৰ আমাৰ অফিচাৰবিলাকক, ফৰেষ্ট গাৰ্ডবিলাকক গৰু পিটন দিছে। আমি কিন্তু সমৰ্থন কৰা নাই, কিন্তু সেই তেনেকা ক্ৰিমিনেল মাইণ্ডেডক সমৰ্থন কৰাও এটা ছেকশ্যন আছেতো। গতিকে সেই তেনেকা ছেকশ্যনবিলাকক আমি পানিছমেণ্ট দিব লাগে। আমি common people of Karbi Anglong, Hindi speaking community, আমি এইটো সমৰ্থন নকৰোঁ, আমি কণ্ডেম কৰোঁ, আমি লাজ পাইছোঁ। আৰু হাত জোৰ কৰি মই নিবেদন কৰিছোঁ যাতে কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰ্বি ৰাইজে আমাক বেয়া নাপায়। ধন্যবাদ। কাউন্সিলৰ টেক্সেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্টে আজি আহি যোৱাকালি ইনচিডেণ্ট হৈছিলে, সেই ইনচিডেণ্ট লৈ তেওঁলোকে একশ্যন লৈছে আৰু বিজয় সিঙৰ আমাৰ যিমান দোকান বা গোডাউনকেইটা আছিলে তেওঁলোকে অফিচিয়েলি চিজ কৰি লয়। ছাৰ, আজি কেইখন দোকান চিল কৰা হ'ল? পাঁচখন দোকান আৰু গোডাউন মিলাই পাঁচখন দোকান চিল হ'ল। কাৰ কাৰ চিল কৰিলে? অকল বিজয় সিঙৰ নামৰহে দোকানকেইটা চিল হ'ল। আচ্ছা, আচলতে ঘটনাটো কেনেকুৱা হৈছে? ঘটনা বিষয়টোতো মই ইমান গম নাপাওঁ। কিন্তু গম পোৱা হিচাপে মানে টেক্সেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্টে যোৱাকালি ট্ৰেডিং লাইচেঞ্চ লৈ ছাৰ্ভে কৰিছিলে আৰু আপোনাৰ কি কয়, ট্ৰেডিং লাইচেঞ্চ কাৰ কাৰ ৰিনিউ হয়, কাৰ কাৰ নাই, সেইকেইটা চেক কৰোঁতে কিবা এটা ইনচিডেণ্ট হ'ল। সেইটো ইনচিডেণ্ট এগেইনষ্টে কাউন্সিলে একশ্যন লৈছে। এইটো গম পোৱা গৈছিলে কিবা মিছবিহেভ হৈছিলে আপোনাৰ অফিচাৰকেইটাৰ লগত। সেই অফিচাৰকেইটা মিছবিহেভ হোৱাৰ কাৰণে আজি একশ্যনটো লোৱা হৈছে। আচ্ছা, এতিয়ালৈকে বিজয় সিং এৰেষ্ট হৈছে নেকি? সেইটোতো পুলিচে ক'ব পাৰিব। আমি শুনামতেতো আপোনালোকৰ PRC, যোনটো বোকাজান টাউনৰ পৰা PRC যোনটো চিলনীয়ানলৈকে কিবা গৈ পায় বুলি, এইটোতো কিমান সঁচা? PRC নহয়, BRC। BRC। BRCটো আমি বোকাজান মিউনিচিপেল বৰ্ডৰ এৰিয়াৰ ভিতৰতে আমি দিওঁ। কোনোবাকৈ যদি চিলনীজান হওক বা কোনোবাকৈ খটখটি বুলি শ্ব' কৰে, সেইটো আমাৰ গলতি নহয়। আমি ইছ্যু কৰোঁতে বোকাজান মিউনিচিপেল জুৰিডিকশ্যন ভিতৰতহে BRCটো ইছ্যু কৰোঁ। Thank you. দুইজনমান গৈ চালে হ'ল। অ, উদয়। চিভিল মানুহ যাব নালাগে, হা? Only inspector and constable. এনেই যাব নালাগে। দোকান খুলি আছে চিল। মিটাৰবিলাক চেক কৰি আছে চিল। এইখন তামোল, গৌতম তামোল থকা। আছে, সি ঘৰতে আছে। অ, অ। ভিতৰৰ পিছফালে সোমাব পাৰি নেকি চাই। Vice Chairman suhi nangne ma. Witness nanglang ni. Ke Vice Chairman mang bolo ma. Do, do, dam, dam, dam. Sir, la, do, do, কিয়া? Ladung humti hedi, belek hem ahi tu ke kaprek sita nang. Mon ke tak. La, la. La pu yu la. La ena. Humti hai. Humti kolo kolo. La lan hai. Oh, la nama. Oh, oh. Humti tak lang la. Akilir mukha. Oh, lang la. Ahem ahi. Bek sana chethan la. Karu. Tok. আপোনালোকেও এইটো তলাটো মানে চাই লওক, ফটো তুলি ল'ব মন আছে।